Pamiarsa, pemerintah nguah indik pamargin penyaluran dana bantuan operasional sekolah langsung ka rekening sekolah sane kasanggra becik olih samian angga. Pungkuran kewijakan puniki kaaptiang nenten nangiang pikobet. Pemerintah nguah mekanisme penyaluran dana bantuan operasional sekolah BOS ngawit warsane mangkin. Dana BOS pacang kasalurang langsung ke rekening sekolah taler nenten nyarengang pemerintah daerah. Menteri Keuangan Sri Mulyani maosang, mekanisme penyaluran dana BOS puniki pinih becik kamargiang. Mekanisme penyaluran langsung ke rekening kepala sekolah kalaksanayang nganutin Peraturan Menteri Keuangan Nomor 9 warsa 2020, indik perubahan atas PMK Nomor 44 warsa 2019, indik pengelolaan DAK non fisik sane mamargi ngawit warsane mangkin. Ngenenin indik punika, Pangurati Pendidikan Made Gede Putra Wijaya nyanggra becik kewijakan pemerintah inucap, mangda kawentenan birokrasi indik dana BOS sayan dangan kamargiang. Duaning punika, Putra Wijaya mapangarsa, ritatkala sekolah numbas rana utawi piranti pendidikan antuk nganggen dana BOS, mangda nenten kapialangin, santukan kantun wenten piranti sane nenten kasiagayang ring genah sane katentuang olih pemerintah. Kan apa yang mau dilaksanakan oleh sekolah itu akan lebih cepat bisa dieksekusi karena dana sudah tersedia. Kan tetapi menurut hemat saya ada persoalan-persoalan baru yang mungkin akan muncul, yang dimiliki oleh sekolah itu sendiri, di mana tentu proses mereka untuk bisa berbelanja atau membeli barang adalah harus mengikuti prosedur yang disarankan oleh aturan itu sendiri. Seperti kita harus belanja secara online dan lain sebagainya. Kawewehin samian kawijakan sane kamedalang pemerintah mangda kaselehin becik antuk nambakin sajeroning pikobet. Jaya Kusuma, Bali TV.